Jadi ada dua lubang di sini. Yang satu nyedot, yang di sini nyedot, yang di sini keluarkan. Jadi seperti ini. Nah, dia mengeluarkan uap panas. Jadi untuk, nah, ini permintaan dari mana itu, Sumatera. Jadi yang atas lubang ini dia menyedot vakum. Ini untuk steamnya, dia keluar uap panas dari sini. Jadi seperti ini. Kalau kita nyalakan vakumnya, sambil nyedot. Ya. Jadi dalam permintaannya seperti ini ya. Akan panas untuk mengeringkan dan juga apa namanya ini tekannya tinggal sekitar 3-4 bar. Ketika dia dikeluarkan, ya, mengeluarkan uap panas, dia merata lumayan panas. Ini cuma sedikit aja. Ketika nggak dinyalakan dia nggak keluar dari sini. Ketika ini tekan. Jadi seperti ini ya. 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 Kalau dinyalakan sih nggak begitu. Jadi emang sedot. Kering. Dia langsung kering kalau ini, cepat keringnya, memang seperti itu. Ya. Memang fungsinya untuk seperti itu.